Hais txog txiv neej na, txiv neej txiv yaig no no mas tuaj rau teb chaws no kuv kuj tsis paub hais tias zoo li cas lawm, tiam sis peb nyob ntuj qub qab ua ntej ib tug txiv neeb twg yuav los tsheej ua tus txiv neeb na, nws tsis yog nyob nyob cia li lam tias kuv xav ua neeb kuv cia li ua tau. Txiv neeb no mas luag hais tias txwv zeej thawj, txwv zeej thawj no no mas, yog hais tias kuv yog sawv ib tug txiv neeb no no mas, kuv yeej yog mob na. Dab yeej los ua kom yus ciaj khaub tag mas yus mob mas yus thiaj paub os, paub thiaj txawj taus neeb no no na. Mas luag tshuaj tau nrhiav tau yus tus txiv neeb ntawd mas yus thiaj ua tau neeb os. Mas kev ua neeb no no mas, txiv neeb no no mas tsis yog tias lam cia li paub es cia li lam xav ua es ua ua yuav ua tau. Kuv tsuas tham no rau nej cov me nyuam. Kuv tus kheej kiag na, kuv ntseeg os, ntseeg tias muaj hwj huaj pab tau yus cawm laib yus tiag tiag. Tab vam kuv muaj 17, 18 xyoo yuav luag muaj 18 xyoo ntawd los puas yog 18 xyoo lawm na. Ntawd kuv mob, kuv yeej nco ntsoov na, zaum ntawd kuv mob, kuv pw mob ces yeej kab tias yeej tsis hnov lawm. Kuv txiv tuav sab tes, kuv niam tuav sab tes, nkawd pheej hu hu xwb, ces kuv nco kuv xav na, tab sis mas kuv kuj tsis hnov nkawd hu li. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces peb niag hlob uas Kaub no, lawv tias kuv mob heev lawm ces kom mus hu hlob Kaub tuaj ua neeb no ces hlob Kaub tuaj kuv yeej tsis hnov li. Hlob Kaub tuaj ua neeb ces teeb thaj ua neeb tom tag tod xwb ces kuv pw tom txaj no. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd no los tuav sab tes nkawd hu hu kuv, ces yeej tsis hnov lawm, nkawd yeej ntshai thiab. Ces kuv yeej pom kiag na, pom kiag kuv mus rov qab mus rau peb tej qub teb chaws ntawd, mus kiag pem Npab Nas, xub xub peb los twb nyob Liaj Qhua ntawd los, mas nco rov qab tias peb rov qab mus rau Npab Nas kiag, kuv mus txog kiag rau Npab Nas. Mus kiag ntawm Npab Nas ces nco ntsoov tias kuv yuav lawm nram zos Lis U ntag. Ces muaj ib tug coj kuv thiab, wb ob leeg, ces kuv nqa ib tug qaib thiab. Tab mus txog kiag ntawm uas lub roob uas ntawm qaum uas zos Lis U ntawd na, es tus me nyuam kwj ha sab nraum no ntawd. Ces nto plaws saum roob saum ntawd ces yuav nqis lawm nram zos Lis U laus ntawd ces pem qaum kev ntawd lawv faus muaj tsib rau lub toj ntxas pem kuv nco na. Ua cas peb teb los mus txog ntawd, txog ntawm qaum kev ntawd kuv ntsia pem na cas muaj plaub tsib yim neeg nyob rau pem thiab. Muaj plaub yim los tsib yim Hmoob nyob rau pem, tab sis mas tsis paub tias xyov yog tus twg. Ces wb tuaj kiag ces nqis kiag hauv kwj deg nto plaws rau ntawd ces txog kiag ntawm uas ntu kev uas tav yiag kiag tom uas nce nto plaws saum tav kiag tod los ces pem qaum kev pem lawv faus cov toj ntxas pem ntawd. Ces pom cov tsev nyob pem muaj plaub tsib yim nyob pem. Ces dhau plaws ntawd ces raws kiag cov qaum roob nram no ces los nqis nram zos Lis U laus no. Ces kuv yeej nco ntsoov me me li ntawd ces wb nto plaws qhov ntawd ces txog kiag ntawd ces ua cas hnov tswb nees los no pem Npab Nas raws qab tuaj. Ces raws qab kiag tuaj txog no ces lawv tias ua muaj neeg tuaj tid lawm khiav nkaus no ces lawv caij nees xwb ceev ceev li no no ces ua cas tus niag coj kuv ntawd kiag lias khiav kiag hla kiag txoj kev ntawd rau sab pem rau pem qaum kev lawm, pem cov neeg Hmoob pem lawm. Ces kuv ntsia zoj tsis tau kev ces kuv tseem nkaum kiag hauv tau niag nroj, ib tau niag nroj nyob ntawm qab kev ntawd kuv tseem nkaum kiag hauv tau niag nroj no. Nws cia li caij nees ceev ceev tom tab plaws nram kwj deg ntawd tawm plaws saud ces los txog ntawd ces nws cia li tsawv nkaus kuv nraub qaum no, tsawv nkaus kuv lub ntsho no, nraub qaum nqa hlo no. Ces kuv tsim dheev thaum ntawd lawm, kuv tsim dheev ces cas kuv txiv tuav sab tes kuv niam tuav sab tes nkawd quaj quaj nkawd hu hu kuv. Ces kuv thiaj xeev kuv tias txhob ntshai tej, kuv twb npau suav tias ib niag Hmoob caij nees tuaj muab kuv txhom laib los lawm no. Cia li zoo hlo ntawd los laus li no kuv tsis tau ua thaj neeb ntxiv li li os, thiab tsis tau muaj dab tsi li lawm na. Txiv neeb no muaj tim, tim ntsuj tim plig tim ub tim no mas kuj muaj tiag tiag thiab os, tsis yog tsis muaj na. Ho yog hais tias hais lo lus tas yog tus mob phab nyaj nyob rau lub cev koj ntsia thaj maum yeej kuaj tau tias mob nyob qhov ntawd lawm, mob nyob qhov no, lub qhov nqaij no mob, mob thaj no thaj no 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 mas txiv neeb pab tsis tau na. Yog hais tias tim ntsuj tim hlauv, tim plig tim ub tim no mas neeb zoo heev na.